Изеннер, кем кӧрче каналды, я, Сибдей Томны, мин пазох мында изере кӧрігні пас парчам. Хан Тигір пілістері хоостыра. Кем-де пілчерзі, я, мин исчем сыбыра Катющиктің, Виктор Катющиктің пілізін, я, физиказы, я, ол Хан Тигірні пілче артых. А мында кӧріңер, пу кӧрігде нимеге мин хайығ саларға сағынчам. Анаң хайди даа читіре кӧрібіңер, иң хынығ соонда полар. Че соонның ӱнін піліп алар ӱчӱн, мында прай пу кӧрігні кӧрерге кирек полар нимезінің ӱчӱн. Кӧріңер ам, кізі сығдыратча Виктор Катющикке и сурапча, Хан Тигір ноға, хайдағ нименең палғалыстығ, нименең палғалыстығ хыймыраныстар, пу движение тіпчелер, я. Ноға прай ниме піди удур-тӧдір тилізіп, ітлесчелер, нимезінең тӧстігліг. Помощь нужна ваша, значит. Я хочу разобраться вот с вопросом, почему во Вселенной есть вот внутренняя динамика. Я так условно назвал, то есть вот мы видим, что все объекты вращаются или колеблются, или перемещаются. И мне вот непонятен момент, какой механизм это обеспечивает. Точнее, даже не какой механизм это обеспечивает сейчас, а какой механизм обеспечил начало этой динамики, начало там первому колебанию или вот в момент времени Т0, скажем так. Вот сразу момента времени ноль не было. Міне мында, кӧріңер ам, хайығ салыңар, кізі сурапча, ноға прай ниме Хан Тигірде хыймырас пасталча, нименең ол пасталған. Я. Хайығ салчам нимеге, пӱӱнгі туста пістің парчан прай пілініс ноға-да сағынча, хаҷан-да Хан Тигір пасталған, хаҷан-да Хан Тигір кемнең-де чайалған, я. И ол сағыс одырча пӱӱнгі пілістіг физиктернің. Пу кізі, аны соонаң піліп алзар, кемдір ол андағ, я. Сағынча, хаҷан-да прай ниме пасталған. А Виктор Катющик чоохтапча, пірдее ниме пасталбаан. Мин ам идӧк сизіктігзім, пілістігзім, я. Хан Тигір хаҷан-да пасталбаан, ол сыбыра полған ниме. Аны чайалғаны чоғыл. Вселенная не возникала в результате большого взрыва. Вот, я, пу большой взрыв, килкім чачырас теені, амға читіре прай кӧбізі вузтарда амға читіре чоохтап парчалар. 14 миллиард нинҷе-де чыл мының алнында, я, кинетін Хан Тигір чачырап парған. Ол полбас ниме физика законнары хоостыра. Амох Виктор Катющик мында чоохтап кӧрер. Тогда откуда она взялась? Ну, пространство нематериально, оно было всегда. Кӧріңер, хаҷан, хайдаң килген Хан Тигір, я? И Виктор апарча чоох пространстводаң ары. Сыбыра полған. Кізі пу сурығларны ноға сурапча, а ол оңарбинча, нимедір ол пространство паза Хан Тигір, материя, ол ікі пасха ниме. Хаҷан аны кізі пілбинчетсе, кізі сағынча, пространство, материя прай тӧреп килгеннер хада, я. Но ол піліс читпинче, Виктор Катющиктің каналларын истерге кирек. Нет, пространство, хорошо, пространство нематериально, оно было всегда, я это понимаю как... Каждый кубик пространства всегда был насыщен материей. Она покоилась? Зачем ей покоиться? Вот, да, она же ничем не прибита к пространству, она не скована ничем. Пу сым полча, зачем ей покоиться? Вот Виктор чоохтапча, я. Мында сым полча, хаҷан прай нимедір удур-тӧдір ітлесіп сасласчалар, ітлесіп, тартысып нимес, тартча чоғыл, Хан Тигірде сыбыра ітлесчелер. Хаҷан кізі аны пілче, ітлесчеткен нимені, я, сыбыра ітлесчеткен ниме хаҷан даа тохталбас. Ол тохталбас, я, аны хайдағ даа кӱс илбек, мында хайдағ даа физиканың алза, мында, ну, гравитация кӱзі чізе, ітлес кӱзі, ол тохталбас ниме, хайди ол тохтир. И пу сағысха кізі, ну, олаңай кізі ам пілерге чарир, ол сыбыра полчатхан ниме, я, Хан Тигір сыбыра пар ниме, сыбыра удур-тӧдір іткілесіп сасласчалар, я, и сыбыра Хан Тигір ниме олары пар ох нимелер, я, частицалар тіпчелер, веществолар. Хайда-да олар ӱреп, ох нимеге айланып, я, чир кӧрімге алза, Хаҷан паза ухтаан нимеге айлан пар, хайди-да изелер, я, анаң хатап хайда-да чыылар, я, кізі вот иди полча, изеліпче, ӱрепче, анаң хатап хайда-да ол кізінің пӱткен нимелері, я, ух нимелері хайда-да пазох аннаң чыылчалар, я. Ол сыбыра полчатхан ниме. И ол нименең іткілесіп, сасхыласып чуртапчатхан нимелер ол хаҷан даа тоозылбастар, я. И мында пу сурығ пирчеткен кізі аны піл полбинча, ноға прай ниме иди хыймырасчалар чізе. Любое тело по умолчанию всегда может перемещаться в каком-то направлении, с какой-то скоростью. Хорошо. Вот я пытаюсь на примере, если на таком примере поможете. Вот есть, скажем, таз с водой. Так. В него налита вода. Вот условно это. Но мында кізі аның хозымаларға кірісче, ну, ам пу суғдаңар, тастаңар чоохтазарлар. Мин мында прай нимелерді ниме итпеспін, кӧрҷең, истіңер постарың пу каналда, мин нименең ам. Мында кӧмес, кӧмес соонзар чуртапчам, я. Пу кізі сурапча, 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 анаң соонда анда Виктор Качушкин сурапча: сірер кемзер? Понимать, как что-то устроено. И вот посмотрел много всяких вот Тартаковского, посмотрел все фильмы Рыбникова, ваши смотрю, пытаюсь это как-то всё в одну голову свою засунуть и оставить на полочке. Но мне вот эта история с отталкиванием нравится больше, и я вот, на самом деле, когда первый раз это услышал, очень круто. Но вот у меня всё равно остаётся вот это, как бы, вот это измерение время, которое, почему? Ну вот, я буду, видимо, дальше разбираться. То есть. Мында мин кӧмес-кӧмес алынзар ещё кӧрібіскем ох. Піди хайди-да. Кем полчатхан ӱчӱн, кем. А если вы по притяжению, у вас Вселенная схлопнулась в одну точку. Если на отталкивание, ваш центр масс начал разлетаться, и постепенно выровнялась средняя плотность по Вселенной. То есть центра масс невозможно, а? То есть модель отталкивания у нас центра масс не может быть. Мында чоох парча, ол кізі сурапча, я, хайди полар ниме, пір чирде, типс, ну, центр масс тіпчелер, я, кӱзі кӧп полза, а пасха чирлерде асхынах полар. Вот, хайди ниме полар. И мында Виктор чоохтап парча, пір чирде, хайдағ-да чирде прай кӱзі артых полза, пасха хыринда ниме итсе, ол артых кӱстіг нимелер, олар удур-тӧдір пазох ітіліс сығарлар, и хан тигірде пазох ол ітіліс, сасылыс, я, анаң кізі ол хан тигірдегі объекттер, кӱннер, галактикалар пазох килістіре орныхти, тиң кӱске одырыбызарлар, я. Иначе эта модель не может быть. Понял. Постреливает. Ну, нет больше вопросов, Виктор Григорьевич, спасибо большое. Алексей, а вы откуда? Москва. И по образованию? Ну, я не работаю по образованию, я по образованию радиофизик и уже давно не занимаюсь. Мына, вот, мин паға чидірге иткем. Ол ӱгренген пілізі хоостыра радиофизик. Кӧріңер, хайдағ хынығ ниме, я. Физиканы ӱгренген кізілер хан тигірнің ӧӧн тӧстеглік пілістерін оңар полбинчалар. Мағаа мынзы сыбыра таңнастығ, хаҷан, я, ӱнетін профильный нимеде, хайдағ даа ползын, МГУ алай Гарвардский университет ползын, пасхазы пірдее чоғыл, я. Амға читіре хан тигірнің пілізі читіре нимес. И пу кізі радиофизик сурапча пастағызын, хайди чох хан тигір тоғынча, аның же пасталғаны хайдаң-да поларға кирек. И аның мизінде одырча, ол радиофизиктің мизінде одырча, хайдаң-да прай ниме пасталғаны. Но ол уже киртін сурығлары, религия сурығлары, Худайның ниме тіп, я. Хаҷан кізі пілізі асхынах синде полғанда. А хаҷан кізі пілче орта хан тигірні, я, кізі пілчетсе, а мин физик нимеспін, мин филологсым, я. Физиканы ӱнетін ӱгренген кізі нимеспін. И ракеталарны хан тигірге пустпинчам, я. И мында хынығ, и ӱнетін ӱгренген кізілер ракеталарны хан тигірге пусчатхан кізілер формулаларны прай санапчалар. И хан тигірнің оңдайларын пілбинчелер. Ноға ол иди тоғынча, оларның нандырығ чоғыл. Вот мыны мин, ну, ниме, сыбыра хайхапча, вот пу мындағ нюанс тіпче, я, сыбыра хайди-да филолог кізі пілбинче хан тигірні, а физиктер аны піл полбинчалар. Но нименең ол палғалыстығ? Хара пасха чыл нимелер, но вот, анаң андар сірер кӧрмес искезер, я. И мин тузыбысха сағынчам пу кӧрігні нименең. Хан Тигірні ӱгренерге итсе, поларға кирек орта тоғынчатхан сағыс. Анда хайдағ профильный образование кізі полған, ол кізі ӱнетін ӱгренче физикаға, я, а сағызы орта тоғынминча, я, читіре піліс пирбееннер. Алай ба кізі профильный нимес, ну, кӧрімге алза, мин ӱгренгем филологияда, но хаҷан сағыс орта тоғынчатса, я, кізі Хан Тигірді орта піліп алча. Вот, ну, нимезі мині сыбыра чапсытча, но анаң андар мин пасха кӧріглер идім. Пух канал хостер Виктордың анда піди хынығ нимелер, ӱндезіглер пирерім килче оларның, Виктордың кӧріглеріне. Ну, ам алғыс ползын, кем кӧрген, кӧріңер Виктор Катюштың каналын, чӧптепчем кізілерге, сағыстығ кізілерге, кем сағынарға сағынча, кем мизін алғыдарға сағынча, и кем позының пілізін Хан Тигірдеңер пілісті алғыдарға сағынча, Виктордаң пасха артых пірдеезі аны ит полбинча. Ну, хомзынысха чоохтирға кирек. Я, алғыс ползын кӧргеннерің ӱчӱн, сірернең хада полған Сибдей Том.